Республикӑра нумай пулмасть ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансене пӗрлештерекен халӑх фермерӗ ассоциаци йӗркеленӗ. Ушкӑнра хальлӗхе 43 ҫын. Иртнӗ кунсенче вӗсем пӗрлешӗвӗн пӗрремӗш ларӑвне пухӑнчӗҫ. Ял хуҫалӑх министрӗпе пӗрле ҫавра сӗтел тавра пухӑннӑ фермерсем хальлӗхе пӗр-пӗринпе паллашаҫҫӗ кӑна-ха. Малашне вӗсем ҫирӗп йышпа чӑмӑртанса ӗҫре тӗл пулакан йывӑрлӑхсене пӗрле ҫӗнсе пырас тӗллевлӗ. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ тӑрӑхри ҫӗр ӗҫченне хӑйсен пӗрлӗхне йыхравлаҫҫӗ. Кашни фермерӑн пур район шайӗнче тата Чӑваш Республики шайӗнче ыйтусем, ҫав ыйтусене пирӗн сӳтсе явма, кирлӗ органсем патне илсе ҫитермешкӗн уйрӑм фермер хӑйӗн пӗр ыйтӑвӗпе тухас пулсассӑн вӑл калӑпӑшӗ ун сахалтарах пулать. Енчен те ҫак ыйтӑвпах, ҫак ыйту вӑл, паллах, ытти районсенче пулма пултарать. Темиҫе районпа пӗрлешсессӗн, пӗрле тухсассӑн, паллах, ҫак ыйтӑва татса памашкӑн ҫӑмӑлтарах пулать. Ҫак ассоциацине ӗҫлеттерсе хыҫҫӑн кашни районта вӗсен представителӗ пулать. Вӑл ӗнтӗ хисеплӗ фермерсенчен пӗри пулмалла пирӗн шутпа. И вӑл хӑйӗн йӗри-тавра ҫак фермерсене пуҫтарать те, и вӗсен хӑйсем вӗсен фермерсен нушисене, мӗнле ыйтусем пулнисене, сӳтсе явнисене калаҫрӑмӑр ӗнтӗ черетпе кашни районта кашнин патне ҫӳретпӗр тесе ял хуҫалӑх министерствинче мар, ҫӗр ҫинче тӗл пулччӑр, пӗр-пӗринпе опытӗпе пайлаччӑр ӗнтӗ. Тата ыттине те пӗрисем тунӑ йӑнӑшсене теприсем ан туччӑр тесе сӳтсе явччӑр. Ну тата ыттине те патшалӑх пулӑшӑвӗ пирки мӗнле усӑ курнине пӗр-пӗрне каласа паччӑр. Патшалӑх паракан тӗрлӗ енлӗ пулӑшу фермерсене самай тӗрев парать пулин те ял ӗҫӗнче йывӑрлӑх сахал мар. Чи пысӑк ыйту, хуҫалӑхсенче ӗҫлекен вӑй ҫитменни. Ҫавна пула хӑш-пӗр фермерсем мигрантсемпе те ӗҫлеме хатӗр. Паянхи кун ҫу каҫа ӳстернӗ тыр-пулпа пахча ҫимӗҫе вӑхӑтлӑ пухса кӗртесси те пысӑк йывӑрлӑх пулнине калаҫҫӗ. Пур ҫӗртре те пӗр пек йывӑрлӑх. Хресчен фермер хуҫалӑхсенче те, мӑнӑ предприятисенче те ҫын ҫитменнипе аптӑратпӑр. Купса халь касатпӑр. Купса каснӑ ҫӗртре халӑх ҫук тухмасть. Мӗн чуль тӳлеме хатӗрсӗр вӗсене уйӑха? Конне 2000 ытла ларать. Уйӑхне значит 60 пине яхӑн ларать ӗҫлеме. Ну, халӑх тухмасть ӗҫлемешкӗн. Купса касма килес ҫул вара чакарас тепӗр кӑштах лаптӑкне ҫитерейместпӗр касса. Халӑхӗ те ватӑлса пырать, ҫамрӑксем хулана каяҫҫӗ. Ҫамрӑксем тухмасть. Фермер хуҫалӑхӗсенче тӑрӑшакан вӑйпитти ҫамрӑксем те халӗ официаллӑ майпа ӗҫсӗр юлма кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫапла майпа патшалӑхӑн тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхӗпе усӑ курма май пур теҫҫӗ. Таса шалу курӑнсан ача укҫи те памаҫҫӗ имӗш. Нумай чухне тата фермер ӗҫне пуҫӑнакан ҫамрӑксем тӗрлӗрен ытти йывӑрлӑхпа тӗл пулаҫҫӗ. Ассоциаци йӗркелени вӗсене ӑнланман ыйтусем ҫине хурав тупма тата ял хуҫалӑх министерствипе тачӑрах ӗҫлеме пулӑшӗ. Ыйтусем пур хӑшӗ-пӗрисене республикӑра татса памалла, ыйтусем пур хӑшӗ-пӗрисене Раҫҫей шайӗнче татса памалла. Вот паян ҫак сӳтсе явнӑ чухне икӗ ыйту ҫуралчӗ пирӗн ҫак федераллӑ министерство патне. Чӑнах та ыйтӑвӗсем сӗре ҫивӗч тесе каламалла. Вот нумайшӗ, например, сурӑх усраҫ. Кӑҫалтан сурӑх усрама пӗр грант парӑпӑр вунӑ миллиона тенкӗ. Ҫав вӑхӑтрах районсем вӗсене ҫырма-ҫатрасене вӑл тоже ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем парасшӑн мар, сурӑх тытма. Ҫав вӑхӑтрах ҫав ҫырма-ҫатрасенче борщевик ӳсет, тата ытти ҫум-курӑк ӳсет. Хӑйсем те тирпейлеймеҫ, получается. Фермера та ӗҫлеме памасть. Лайӑхрах ҫӗрсем ҫинчен те тырӑ туса илес килет, ҫӗрулми тата ыттине те тоже ҫивӗч ыйту. Халӑх фермерӗ ассоциацие чӑн та пысӑк тӗллевпе йӗркеленӗ. Ял хуҫалӑхӗнче вӑй хуракансен татса памалли ыйту пайтах. Вӗсене халӗ ҫитес ҫулхи ӗҫ планне кӗртеҫҫӗ. Чылай кӑткӑс саманта татса парас тесен ҫамрӑксене ялтах ӗҫлесе пурӑнмалли майсем туса парассине тӗпе хумалла. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерстви ку тӗллевпе ача сачӗсемпе те тухӑҫлӑ ӗҫлет. Кашни ача сачӗсене агролабораторисем уҫса ял хуҫалӑх предприятийӗсем патне ҫирӗплетме пуҫларӑмӑр пӗлтӗртен. Пӗр ҫул хушшинче аллӑ ача садне ҫирӗплетейрӗмӗр. Вӗсем те агролабораторисем уҫаҫҫӗ те ачасемпе кашни уйӑхра паратпӑр задани вӗсене, ачасемпе 12 раз ҫулталӑкне вӗсем ҫак ял хуҫалӑх пирки калаҫаҫ, каласа параҫ, хуҫалӑхсене илсе тухаҫ ашшӗ-амӑшӗсемпе, ну, пӗчӗк ачасене. Ҫак вӑхӑтра вот ӗҫе вӗрентме тӑрӑшасшӑн агроклассемпе. Вӗсем нумай пирӗн, ну, стандартӗсем тӗрлӗрен кашни районта. Вот халь пӗр тӗп стандарт туса парасшӑн вӗсене ӗҫлесе пыччӑр тесе. Унсӑр пуҫне нумай техникумра паянхи кун ял хуҫалӑх валли специалистсем те вӗрентмеҫҫӗ. Ну, ҫавӑн пулса кайнӑ. Халӗ пӗрне пире кирлӗ специалистсене калатпӑр та вӗсене, вӗсем программӑна кӗртсе ҫак специалистсене вӗрентме пуҫлаҫ малашне. Ҫӗнӗ пӗрлешӳ мал ӗмӗтлӗ фермерсене пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлеме пулӑшнипе пӗрлех ӳсӗм ҫулӗпе ертсе пырӗ. Ял хуҫалӑх аталанӑвӗ халӑх пурнӑҫӗнче те ырӑ улшӑнусемпе палӑрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров.